warahmatulláhi wabarakátuhu. Welcome to Rohingya Online School. Rohingya Online School or mazé añárar zeddúr student bái ókkol asó, noiya nelaiyé de ek class or English textbook or uore de hás gorí, especially WhatsApp ot zetará niki asó, ítara onora beggín bála asó buli acá gorí. Hás gorí YouTube ot añárar video hín ore sára da. Toi ikká faite taráttu ekká deri ói deri ói, kiyólla hoó de óite gele añárattu mazé miyale YouTube ot sári bolla video no táke de óite gele. Iín sári fele honnú age zagói, honnú fore zagói, yían honó añárattu giya nái. Toi étalla añára ar zedún niki video ókkol tulí, iínor title ódde ek dhoilla de, buijjó né? Kiyamottu video hín honnú honnú keéngorí saibó, étalla video re, buijjó né? Tóile añára hotá lamba no gorí class ore cúru gorí, aijjar class de Kaku ettú lóti añára, Kaku mazé uggwá kobi aiccí, kobi aibáre de asé añára saiyum ene ze. Tóile uggwá mazé añára saidde óite gele, Minglaba kobi ar de asé añára saiyum. Minglaba mani añárar hotár mazé assalamu alaikum hoó de guariya, buijjó né? Toi ítara ki hoó? Minglaba hoó, buijjó né? Hísabe kobiya mani kobitare hoó de, cehara gaira kobita ókkolore hoó de ne. Yar fore hoó de သူချစ်ကြရအောင်, သူချစ်ကြရအောင်, သူချစ်ကြရအောင် mani fori son, hoi son, iyanore hoó de, buijjó né? Fori saiyum hoó de, mane သူချစ်ကြရအောင် mani forire añára fori saiyum hoó de. Yar fore zaiyóre de asé añára iyantu ekkán golla añára sai, Minglaba. Minglaba mani ore de ki hoiyé de? Salam diyé de. Honi ze, yar fore hoó de son iyantu. မောင်တို့ မင်းတို့ ချစ်ခင်ဝမ်း အပြုဖင်ကိုဆောင် မင်္ဂလာပါ ဆရာမ အင်ယံယံ နှုတ်ဆက်ကြ။ Hísabe မောင်တို့ morot fuain ókkol, မင်းတို့ maiyafuain ókkol, ကျောင်း mani iskul, ခင် mani kamarar hoó de, ဝမ်း mani golonne. Mane hísabe မောင်တို့ မင်းတို့ ချစ်ခင်ဝမ်း mani iskulor kamara bútore de asé, morot fuain, morot fuain, maiyafuain ókkol iskulor kamara bútore golo hoó de, buijjó né? Yar fore hoó de óite gele အပြုဖင်ကိုဆောင်, အပြုဖင်ကိုဆောင် mani háñci háñci, añárar hotár mazé háñci háñci de asé golone hoó de, buijjó né? Na muk hala no goijjó, kúci háñci asé, asté asté golone hoó de, buijjó né? Yar fore hoó de, asté asté no hoó, añára motto hotá yián buzáibolla buli de asé, asté asté hoiyóre hotá yián thainni de ne, မင်္ဂလာပါ ဆရာမ, ဆရာမ re de asé salam goró. Ó မင်္ဂလာပါ ဆရာမ yián hoó, assalamu alaikum ဆရာမ yián hoó, hoó de, buijjó né? အင်ယံယံ နှုတ်ဆက်ကြ, အင်ယံယံ နှုတ်ဆက်ကြ mani ekku fúañti, mani ek somanor sáte, ekku fúañti fúañti, izzot ehteramor sáte salamor goró, hoó de, buijjó né? Yar fore añára lamattú ei kobi ibár lekí yián nam diyé diri, buijjó né? Yar fore hoó de lamattú ekkán jinis diyé, onora yiánore sailé aró bála gorí buziban. Yián mazé hoó de, ဟင်းအမူအရာနဲ့ ဆိုင်နိုင်ကြရလား။ Horí sá de, ဟင်းအမူအရာနဲ့ Ibá nang uggwá asé amottú. အမူအရာ nang e hoiyóre bout zone fore de lotte. Nang e háñttu asé okomi ibá ne, ibá nang ibá foriyar de ne, ibá mani nei. Nang e nopi okomi nei ene. Hísabe အမူအရာနဲ့ ဆိုင်နိုင်ကြရလား။ Hoó de body language ore use gorí. Ibá zeéngorí niki át tat lari lari hoó, endilla endilla gorí hoó de hotá hoit faribá ne hoó de, buijjó né? Yar fore añára ekkíni gorí lamba mikká lami, kiyólla, video de asé, beci bari ói no faribó. Aijjó 3 minit óiye de, añí video hínore toratori forai de, tuáñra amottú WhatsApp ot fusár goré de hétolla kiyólla endilla hín uggwar, ó, sorry, hínore endi bála gorí foran accíl. Ki añára mazé miyale YouTube ot dile, ere YouTube or mazé bout dhoilla manúic ókkol táke, hítara bát gorí dóri aibó, buijjó né? Tuáñra to fusár goró uggwá hotá. Accá, to gang mazé hoó de, အချင်းချင်း, အချင်းချင်း mani muámukká hoó de, မိတ်ဆွေကြရအောင်, အချင်းချင်း mani ezzon ezzon muámukká óire hoó de forisore doon, hondilla gorí foriso. Mani အချင်းချင်း မိတ်ဆွေကြရအောင် e hoiyé to. Yar fore hoó de ဆရာမ နာမည်က ဒေါ်ဆွေဆွေပါ။ Hísabe ဆရာမ ye hoó de ဆရာမ နာမည်က, o sorry, de mastor óito, ဆရာ နာမည်က endilla óito ne ze, ibá mastor ni de hétolla ဆရာမ, ma uggwá to accé de kiniya. Ei ba, ဆရာမ nam de hétolla ene. ဒေါ်စိုးစိုးပါ။ ဆရာမ nam de asé ဒေါ်စိုးစိုး။ Mane, ဆရာမ ye foriso di de ne. Yar fore hoó de ki, ကလေးတို့, fuain ókkolore hoó de, ကလေးတို့, ó fuain ókkol. ကိုယ့်နာမည်ကို, tuáñrar nizorar namore, ပြောကြည့်ပါကွယ်။ Hoó de tuáñrar nizorar namore nizora de asé hoón hondilla. ကလေးတို့, ó fuain ókkol, en hoiyóre hoiyé de ne. ကိုယ့် nize badore hoó de, နာမည်ကို, tuáñrar nizorar nam ókkolore. ပြောပါကွယ်, tuáñrar nizorar namore nizora hoó ene, endilla hoiyé de, buijjó né? Yar fore añára iyanttún duwá sai ende ne class fura dim. Video beci lamba óile hoó de hétolla ene ze hó minute sai, accá, aijjó beci no. Yar fore zaiyóre, iyar mazé ekkán jinis diyé onora sóna. Ibá iyar mazé de သမီး, ki diyé? သမီး, iyar mazé de sta. Ei ze သမီး hoó de maiyafuain de namor muúntu သမီး re estemal goré. Arekkán jinis, ဒေါ် estemal goijjé diya, ဒေါ် ibár, ibá óilde maiyafuain ókkolor namor muúntu estemal goré ne ဒေါ် ibá. Yar fore zaiyóre ar uggwá ဦး estemal goré, ibá óilde burá manúic ókkolor, murubbi dóronor manúic ókkolor muúntu óile mamu hísabe estemal goré de ဦး hoó de ibáre, ne? Gura mela fuain óile သမီး hoiyóre estemal goré ne? Eto ma hoiyóre estemal goré ne? Ar bout zagar mazé nam ókkolor muúntu endilla ma hoiyóre dase, ude ma uggúa diyóre dase rakíbo né, ei hísabe yíantu. Te mi name ga, hóde mor namman óilde, mui maiyafuar namman óilde, ma ki diyum? Ei tira, ma ei tira, ei tira hoile leké tar mane သဝေထိုး အ ရေ အေး၊ သဝေထိုး အ ရေ အေး၊ ဝစ္စနှစ်လုံးပေါက် အိတ်၊ သ လုံးကြီးတင် ဆံခတ် သီး၊ အိတ်သီး ထမိုး ရေးချတာ အိတ်သီတာ၊ ပစောက် မချပါ အိတ်သီတာပါ hé de ne ze. Ibáye hoódde mor nam ki nam? Ei tira, hé ne ze. Yar fore morotfuaye forisoi de, သားနာမည်က, hóde mui morotfuar namman óilde Mong Ong Ong ba, hóde mui morotfuar nam Mong Ong Ong, Ong to zano, သဝေထိုး အ ရေးချ ငဆဲ အောင်၊ သဝေထိုး အ ရေးချ ငဆဲ အောင်၊ Ong Ong ba. Mane añár nam dase Mong Ong Ong ba. Hoiye, ibá forisoi di biccó, သမီး hoiye, ite forisoi di biccó, သား hoiye. Morotfuaindóre သား hoó, maiyafuaindóre သမီး buli hoó. Acá gorí buzí faijjón. Toi e fatar mazé page tar asé né? Nai. Acá, añára dusra uggúa video mazé next page zibá niki Samiyana 9 loiyóre dase añára házir óiyum, yáni page number 9 loiyóre añára dase házir óiyum. Class óttukkun saidé añára buli beggúnore cúkuriya.